Hey, good night, friends. Nau nait em mi laik share wantaim yupela long olgeta Papua New Guineans long how long navigate insait long Alibaba. Mi gat background bilong mi bai mi setim long yupela ken lukim how long navigate around long Alibaba for first timers. Yupela gat any questions, yupela ken askim. So just bear with me for the next 5 minutes or so, how long navigate through long Alibaba. If you got any questions how long register, you can chekim YouTube or Google na followim ol steps how long register go long Alibaba. Yu mas gat wanpela email first, so that em bai enablim yu long kisim notification, na yu mas gat, bai yu yusim dispela email address long creatim username na creatim unique password bilong yu na register long Alibaba. Nau long dispela video, em mi bai tekim through long how long bai mi navigate. Okay, how long chusim wanpela product, how long yumi ken toktok, lukim olgeta options, sampela options na navigate, na how long painim product insait long Alibaba. Okay, let's go through. Start. So yupela ken lukim, this is a screen that mi already search long em. First, mi go taipim dress fabrics, sewing material for women cloth. Dispela em bilong mainly ol common topic, hot topic long Papua New Guinea. Ol mama sa laikim ol gutpela klos long mekim ol naispela ol design, ol meri blaus, ol ken salim long haus dua o maket long kisim sampela liklik SME mani bilong ol. So yumi sa go tasol long ol kongkong stoa, na yumi sa odarim ol wanem design i stap. But i gat sampela ol smart SMEs, ol sa kisim ol arts bilong ol, na ol sa salim go long ol dispela ol kain lain olsem Alibaba, na ol ken custom printim long yu. But i gat ol sampela limitations o minimum stock levels long yu mas mitim. Okay, without further waste of time, let's go through. So mi ken klikim search long hia. Search, and then there i gat planti ol various types. I gat, em bai soim, em gat soim, em wok long soim 200 plus products from global suppliers. This is for this hot topic alone. So i gat planti options stret. Okay. So these hot options, even sampela ol mekim ol sewing, latest sewing designs, polyester material, a? So yumi chusim wanpela. So for example, yumi bai chusim, let's say, yumi chusim, yumi scroll down, lukim wanpela we em look nice. Okay, this one. So yumi chusim dispela option. Okay. Bai mi go long website bilong dispela company. Company nem bilong em, em dispela, wanem, Guangzhou Henry Textile Trade. Okay. Em soim long hia olsem em 5 years na em mekim business around the world. Na em sa base long China. Okay. Na long dispela side bai yu lukim olsem i gat 50 to 99 yards. Em ol misa bilong dispela ol klos ya, ol roll ya. Em 4.8 US dollars long ol dispela. Okay, per yard. Alright. And then yumi gat 4.2 dollars, sapos yu kisim 100 to 999 yards. And then yumi gat 1,000 go 4,999, em 2 dollars. And then yumi gat more than 5,000 yards, em 1.88 US dollars. So em i gat long hia, em gat different color variations. Yu ken klikim o selektim. Picture, yu ken hover over na lukim. So i gat dispela. I gat different different ol design. Yu ken scroll down, lukim ol dispela ol patterns, a? So i gat also similar ol dispela kain ol Mary blouse material long narapela company tu ol givim ol yards na prices bilong long hia. Na this same supplier, yumi bai go, yumi ken start order request, o yumi ken chusim wanem kala yumi laikim. So sait bilong chusim kala, yu ken klikim na chusim. Mi klik long hia. So mi ken chusim. So these are ready made, a? So mi ken tok olsem, okay, mi nidim wanpela yard of this, one set of this, another set of this. So taim mi chusim, yu lukim kala bilong em wok long kamaut, a? So em go $14 pinis, em wok long add. So yu ken tok olsem, let's say mi bai kisim five of each, a? So yumi just highlightim, taipim five, em bai show. Okay, so that one, yeah, mi laikim five. This one too, same design, five, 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 na five, a? So em bai soim olsem em go 100 and, so dispela eight different variations yumi chusim. Okay, mi chusim ninth one now, last one. Mi taipim five. So em go nine variations, so em 45 pela item. So em soim olsem 216 US dollars. Okay, 216 US dollars. And then shipping fee, you can negotiate wantaim supplier. Okay. So sapos yu no sure, yu no ken baim yet, you can also inquire long wanem. Let's continue, laik mi tok olsem, yumi bai kontaktim, more wiser to contact the supplier. So yumi bai go contact supplier, na yumi ken askim. So supplier representative bilong ol, nem bilong em, em Grace, a? Gracie. Z Gracie. And related product, em yet em stak. So yu ken taipim dispela information bilong yu long hia, taipim material type, minimum order, available colors yu laikim, then mekim inquiry bilong yu. Na sapos yu gat sampela design in hand, yu ken also attachim na mekim inquiry bilong yu long hia. Mi bai hat long salim because mi no taipim anything. But if mi taipim something like this, mi bai tok, okay, dear Gracie, I am interested in the designs you are selling. However, I have my own designs I would like you to customize, print, and prepare for me to order. Can you confirm? Can you verify and confirm if that is possible? Alright. Then yu ken klikim material fabric type. Yu ken tok olsem mi laikim region, what? Temporary connectivity issue. Oh, data bilong mi mas play up, a? So internet access, okay. And then polyester, yu laikim polyester o wanem material, a? So material, yupela ol mama, yupela save, mi no klia tumas. But ol mama ol bai klia wanem material o lain sa deal wantaim meri blaus. Satin o wanem kain o polyester o. Okay. And then yumi gat available design, design provided, a? So design I have attached as provided. Kain olsem, a? And then more information, available colors or minimum order quantity. Okay, minimum order quantity. You will advise. You will advise. Kind of. And then yu ken atachim design bilong yu. Design bilong yu em, for example, em picture, em bai stap long ol picture. So em bai wanpela picture o dispela kain na yumi bai kisim. So yumi gat, if mi atachim wanpela samting, em bai wanem, but bai mi lus olsem. Bai mi no atachim wanpela picture, but if this is just wanem ya, and then bai yu salim. Okay, this is just an example, so bai mi no salim. But yu yet yu klia, em bai kisim, na em bai reply. Okay. So it will look like this, and then mi gat sampela ol inquiries ya mi salim ya, em ol reply. So em bai kamap olsem messenger wankain olsem long Facebook na dispela kain. Alibaba tu em gat messenger. And i gat wanpela section we yu ken tok olsem, if supplier no reply in 24 hours, i gat ol competitor tu, ol bai kisim dispela same message bilong yu, na ol ken also reply long dispela inquiry bilong yu. Na ol bai givim offers bilong yu. So that's how it works. Sait bilong kisim sample, yu ken kam na klikim long hia na tok order sample. Okay. So em ya, em that's the wanem ya. So yu ken tok wanpela sample. So something like that, variation. Shipping fee tasol bai yu nid long peim. So em $66. If yu wanbel, yu bai klikim na continue to order. Okay, if yu continue to order, em bai askim long payment method. Wankain, dispela payment method em wankain long olgeta taim yu laik mekim payments. Okay. So bai lukim olsem, em bai edim total. So bai lukim bla, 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 nem bilong mi, se address bilong yu. And then if yu bai putim address bilong yu long hap, mekim ples klia, order is protected, trade, na dispela kain. So yu lukim processing fee, em i gat wanpela processing fee, em sa apply. Pay in US dollars, na yu klikim, na yu pay. Okay? So bai pay, but bai pay, how bai yu pay? So em bai klikim, mi lukim. Alright. Now em currently em i putim account bilong mi, em i kliarim, because sampela taim mi save mekim mistake na baim ol liklik samting, so payment account bilong mi em bipo long mekim wanem ya mi sa kliarim. Na mi sa calculatim only US dollars into PNG kina, na mi sa so lukim em, em bai askim long how bai yu pay. So nau mi tok wanem, try another payment cards or customer service. Okay. Try another method, o yu pay wantaim Apple Pay. Okay, mi traim, em bai soim, bikos kad bilong mi em empty nau, em bai askim long narapela payment method. So i no wanpela tasol long kad, yu ken different different ol payment method. Wanpela em PayPal. So yeah, mi gat payment PayPal account i stap, na laik mi tok, mi laik mekim payment, okay, mi bai salim go long PayPal account bilong mi, then mi sa mekim payment. In another video, but PayPal em, yu ken mekim long Papua New Guinea, em gat limitations. In another video, bai mi share long how long creatim PayPal bilong yu. If you interested, you can comment na tok save. And then yumi gat Visa account bilong yu, yu bai connectim na em account Visa, o i gat ol credit card, i gat Apple, i gat Google Pay, o yu bai mekim transfers through long Alibaba wire transfer. Ol sa tok wanem, trade assurance na dispela. That I haven't tried. Google Pay, em bai yu connectim account bilong yu wantaim Google. So em, it's a trusted area that I also have. Apple Pay em ol lain sa gat ol account wantaim iPhone na dispela, gat ol wanem, em mipela ken mekim. There are options. Okay, these are not limited. Wan wan ol supplier, ol sa allow wan wan ol different wanem ya. I gat sampela ol sa tok MoneyGram na i gat Yeah, i gat different different ol ways. Then if mi salim coins nau go insait long wanem ya, bai $66. So that one em you can already convert. So what mi sa normally mekim, mi sa tok, okay, $68.04. So mi sa just go convertim, taipim olsem, convert $69, $1 up. So USD to PNG kina, PGK. So em sa soim, okay, that's 257 kina. So mi sa just topim up 260 kina o 270 kina, just lo, no, at least payment bai stap, because this, our exchange rate continuously changes. Nau yu mekim payment, tomorrow morning em bai different. Tomorrow, the following day em bai different. So it always changes. So that's how yumi can go about lo navigate lo Alibaba. Okay. So bai mi exitim dispela window nau, bai mi go back. Because we're not paying it. It's just an illustration. Okay. So yumi reverse, yumi go back. Yumi go back all the way. And then wanpela common question ol lain sa askim em shipment, o how long cargo bilong mi bai kam. Okay, so yumi go lukim sampela ol order, olpela ol order bilong mi. Olpela order bilong mi, sampela ol mi orderim na ol kam pinis. So yumi ken go lukim sampela ol waiting for payment, ol orders, sampela orders mi bin mekim pinis. So taim yu mekim order, order bilong yu em every step bai recorded. Even yu no mekim payment 1 year ago, ol givim yu quote ya, em bai stap yet. The wan wan process, yu no mekim payment, em bai stap olsem waiting for payment. Yu yet yu mas go, na yu yet yu bai cancelim dispela request. Okay. So mi gat, okay, mi gat sampela unpaid. Mi gat, yeah, about 91pela mi closim o mi completim olgeta payments. To be shipped, to be received, em ol, so buy again, em yu ken baim ol samting yu baim pinis. No need yu go painim, searchim ol kain. Then yumi gat to be confirmed, em bai yu confirmim. Unpaid, for example, unpaid, yumi gat large sewing fabric, em nau yumi mekim dispela $66, ya. Modify shipping address, o yumi bai cancelim. So what bai mi mekim nau? Bai mi go na tok, mi cancelim order. Okay? So I cancel it. This is illustration na, em wanem, nogut mi mekim mistake gen nau, bai mi wanem ya. So it's payment. So yu tok wanem, cancel the order. Why do you need to cancel it? Unable to ship, no longer needed. Yeah, I no longer need it. So yu klikim wanpela reasonable option because ol nidim feedback as well. Na yumi confirm. Then yumi confirm olsem yumi cancelim order. Okay. So that's that. It's already, order is closed. So yumi go back lo hia. Na yumi refresh, bai updatim em yet. Okay. So that's the order, $66 ya, em nau tasol yumi closim ya. So either closed or cancelled, wanem olgeta add up. So nau yu lukim em go 92 nau, orders bilong mi go 92 nau. Orait. Then i gat sampela 10pela unpaid bilong mi. Mi no mekim yet. Ol stap long hap ya, mi gat need bilong em o wanem, okay, mi enquire, so i stap. So contains one order, ol attachim pinis, so that's $254. Mi gat, mi laik baim wanpela printer, so em stap yet, em stap long plan, a? So yeah, ol sampela equipment, so mi laik orderim ol ya. Wantaim ol clothes na dispela, em ol wetim mi, em meeting plan bilong mi, mi bai orderim ol, okay? Wanpela party, wanem, model waterproof wireless speaker. So wanem samting mi laik orderim, mi orderim. Okay. Once em mi plesim order, em bai kam long ship. That's where em bai track. And then once em ship, em bai tok to be received. Em bai stap long dispela section inap mi confirmim olsem mi risivim, bai mi acknowledge o bai mi acceptim olsem mi receive. Otherwise, bai mi disputim, em bai go insait long dispela section, na ol bai peim mi. Okay. Na yumi go lukim sampela olpela orders mi mekim. So this one yumi klosim. Yeah, mi orderim dispela mic ya. Nau mi toktok stap ya. Em dispela mi bin orderim $86, a. So em arrive long hia, Lae, em arrive. Tracking details, yupela sa askim question, o, how long em sa kam, a? So yumi go tracking details, yumi ken lukim wanem taim mi orderim, na wanem taim em arrive. So yupela ken lukim, mi ken openim nau. So this is how em move, a. So every step em move, bai trekim. So it started when long 6th of November mi orderim, yupela lukim, 7th of November em lusim site, package received at warehouse. So em go long FedEx warehouse, em 8. So that 8 em go through long planti ol hub across the country long hub. Pick up Hong Kong, o 9th, 11 go 13th. Em arrive long 13th of November long Singapore. So em go through long Singapore, FedEx em salim kam long 16th. So 10 days later, em arrive long Mosby. Okay? And then from 16th, ol Mosby ol prosesim, 22 of November, em mi successfully risivim, dispatch the schedule. Okay? So, and then order has been completed. Mi ken raitim wanpela review. Em ol steps we em order. If you got any inquiries on it, i gat order number, na i gat accounting references, olgeta transactions stap long hia. Yu ken lukim payment history, how mi peim, em stap, a? Mi peim wantaim PayPal. So, olgeta accounting ol samting sent on the, wanem, 11th, 4th of 11th, process payment, 4th of 11th, na 4th of November, payment completed. So yupela lukim ol salim ol payment account na mi mekim payment. So operation wise, also olgeta ol tracking na everything, Alibaba yet em sa rekodim. So em ansarim, I think, majority of our questions were, how many days em kam, em depend long shipment supplier na dispela kain. Em bai still kam arrive long address we yu specifyim long en. Okay, this is gonna conclude our session for today. Quite a lot of things I have shared today, so bai mi close long hia. But you got anything specific that you like yumi bai stori long em? Yes, mi gat taim na yu ken salim message kam. But if yu enjoyim na yu gat lainim bikpela samting long hia, plis serim dispela video go long wantok bilong yu. Yu yet mi laikim yu mas subscribe so yu ken sampela moa information from me. Subscribe, raitim comment, how yu filim dispela information em reachim yu. Na also askim sampela askim we mi ken helpim yu. So yu wanpela Papua New Guinea, yu still confused, na yu laikim sampela direction na help, em dispela help em kam. This is directly trying my best to use what I can to explain dispela Alibaba how em wok. So, thank you tumas. Bai mi stop long hia na mi lusim yupela taim. Plis klikim dispela notification bell, subscribe, na laikim dispela video bilong yumi. Thank you, na em tasol.